Hi everyone, welcome back to my channel. So my family music sob kini ase. I was one of bhal thakbo na. So eta notun ekta bike la showroom khuli kena ase, Chishi Motors koi kena. So etu location khan bi ami dikhai dibo, aru bike khan ki ki available ase, apni khan ke dikhai dibo. Aru price khan toh sob negotiable ase, apni khan ahibi aru lobo paribo, sai kena test kurina lobo paribo de. So etu location kun jaga ase moi dikhai dibo. So etu ase Chishi Motors, apni khan sabo paribo, etu Chishi Motors koi kena. Aru etu toh taikhan la scooty aru bike khan ase. Aru ena kurina taikhan, aru yate bi taikhan pra etu Chishi Motors same ase, tyre puncture bana laga bi ase koina janai di ase. So etu ekbar add kuri dibo, yate tyre la etu bi taikhan la Chishi Motor la ase. Taikhan etu yate tyre khan sob etu town te ki rate te pai ase, yate pai jabo. Mobil khan bi, tube khan sob yate pai jabo de. To apni khan yate pra puncture khan hoise koile bi yate ahi kena apni khan banabo paribo. Aru yate sob saman, mobil khan hobi, tube khan hobi, gari la hobi, sob to yate pai jabo de koina janai di ase. Thank you so much. Aru etu toh town la rate pra hi pai jabo koina janai di ase. Yes de. Aru etu location toh Thaikhu Block 7. Thik etu Thilikhu, etu side paile Thilikhu, aru etu side paile Zoological Park ase. Ena kurina yate pra Block 7 te gushile te thik Indian Oil laga etu ase building bi ase yate Chishi Motors koina ase, aru phone number toh apni yate dikhi ase, aru bi apni khan ke description te bi aru di dibo, phone number yate ase. So apni khan ke ekta ekta gari dikhai dibo. First ami scooty te dikhai dibole mon ase, apni khan sabo paribo scooty laga. NL ase etu, TVS la ase de. Ena kurina apni khan sabo paribo. Nagaland number ase. Ena koi kena 2021 la ase. Ena kurina 60,000 de ase, apni price khan dikhibo paribo. Aru apni like etu looks bi ekbar dikhai dibo de. Sabi. Etu time ate aro etu bi ase, scooty, etu toh Assam register ase, registration 2018 laga ase, aro price khan bi yate dikhi ase 50,000 ase de. Etu bi price toh negotiable ase, Yamaha laga ase, apni khan sabo paribo de. Etu time ate aro ase, Assam la Royal Enfield, Assam registration ase, aro 2014 laga ase, price toh 90,000 ase, hoilebi toh sob te negotiable hobo. Sabi apni khan sabi, condition toh sabi apni khan ahi kena test kuri kena apni khan lobo paribo de. Sabi. Ena hoina apni khan aro Assam laga ase. Ena kurina Assam register ase, aro 90,000, 90,000 ase, aro 2025 la ase de. Sabi apni khan sabi, year khan bi sabo. Apni khan sabi de, etu this year laga ase, aro pura notun condition te ase. Ena kurina 90,000 ase, apni khan etu bi negotiable hobo koina janai di ase. Ena kurina next te aro ekta te lui jabo. Apni khan ahi kena sabi, etu TVS la ase, aro 2022 la ase de, aro 95,000 ase, 2022 laga. Sabi, apni sabo paribo condition toh. RTR 160 de. Ena kuri kena aro apni khan sabo paribo de. Royal Enfield Thunderbird la apni khan sabo paribo ei condition toh. Aro bishi demand ase taila selling toh, ki karne condition bhal thaka para manu ahi kena loi ase. Apni khan sabo paribo Thunderbird aro etu Assam registration ase aro 2018 laga ase, 1 lakh de, 1 lakh ase. Apni khan ahi kena test kuri na lobi, sob te taikhan negotiable ase koina janai di ase. Etu lote aro etu Assam registration ase, 2018 laga ase, price toh 50,000, etu bi negotiable ase. Apni khan sabo paribo condition toh sabi de. Customer satisfy hobo karne taikhan condition toh bhal bhal hi rakhi ase. Royal Enfield apni khan sabo paribo de, Royal Enfield ase. Etu bi registration toh aman Assam laga ase. 1,10,000 aru 2019 laga ase de. Apni khan sabo paribo, test kurina lobo paribo de. Ena hoina aro Royal Enfield ase, apni khan sabo paribo. Etu khan sabi de, condition toh, aiya. Aru etu Nagaland registration ase. Apni khan sabo paribo. Aru 2022 laga ase de, 2022 laga ase, 1,65,000. Etu bi negotiable hobo. Apni khan sabo paribo bike la condition toh. Sabi. Ena hoina aro Royal Enfield ase etu. Apni sabo paribo. 2019 laga ase aro 1,10,000 aro takhan etu number tu takhan para lagai dibole ase etu bi. Takhan register kila lagabo etu kobo napare hoile bi number tu takhan lagai dibole ase de. To etu para sabo pare apni khan. Olop dust thaka para olop letera letera kunba tu dikhi ase de. Hoile bi condition tu sabi. Aiya. Apni khan ahi kena test kuri kena, test drive kuri kena lobo paribo. Ena hoina aro Royal Enfield laga ase, apni khan sabo paribo. Nagaland registration ase, 2011 laga ase, aro etu tu 70,000 de. Apni khan condition te ahi kena sabo paribo, 70,000 negotiable ase etu bi. Okay. Ena kurina takhan aro Royal Enfield khan bi ahi ase hoishe, aro scooty khan bi ahi ase. Takhan sabi, takhan la condition khan toh bhal bhal ase, apni khan ahi kena test drive kuribo paribo de, koina janai di ase. Aro negotiable hobo la, phone number tu description te dibo, apni khan contact kuri kena location confuse thakile toh ahibo, phone kurina ahibo pare. Hoile bi location tu Thaiku Block 7 te ase de, thik Block 7. Apni khan yate para ahishe koile toh moi aro ekbar koi dibo, tate para ahishe koile toh Thilikhu aro Zelichor para enka ahi kena tate Block 7 ase, tate para petrol pump osor te ase de. So etu ase, apni khan ke aro ekbar dikhai dibo. So apni khan ahibo, ahi kena saibi, test kurina lobi, aro sob te negotiable hobo koina janai di ase. Thank you so much, kun time karne video sai dishe. Sob ke sob bless kuri dibo. Bye bye.